Halo teman-teman, sekarang kita mau buka paket. Oh, paket apa itu? Ih, kok paketnya basah ya? Oh, tadi yang nganterin kehujanan. Ya, kita buka ya. Dalamnya ikutan basah nggak? Ya udah, kita coba buka ya. Mudah-mudahan sih dalamnya nggak basah. Ya coba. Aduh, perlu gunting nggak sayang? Enggak. Dalamnya apa ya? Hah? Hah? Masih frozen? Ya, Coba lihat. Oh iya ya, buat siapa itu? Coba. Ih, banyak uang. Wow, banyak uang. Wow, tapi uang bohongan. uang bohongan ya? Uang mainan? Coba kita buka ya. Ini ada spidol juga. Oh ya itu, pesan juga itu sih. Coba Ini kita lihat. uang asli ya, bukan. Wow, uangnya banyak sekali. Ada yang 100 apa? Terus coba keluarin dulu semua dong. Keluarin dulu semua itu yang di situ, di dalam situ masih ada. Coba lihat. Ada kebukaan yang Ayo coba buka semuanya, keluarin. Keluarin semuanya. Ya, ayo mau bantu ya. Enggak semua. Oh, ini ada komik juga nih. Ada magic komik. Oh, ini ada magic komik. Mana hadiahnya gitu? Coba kita buka. Itu kayak gimana tuh magic komik? Ayo buka. Magic itu apa sih? Sulap. Oh, sulap. Berarti itu komiknya bisa sulap ya kayaknya. Coba, gimana dibuka dong? Ambil satu. Terus gimana? Udah deh. Nah, ini magic comic, kita lihat ya. Magic comic itu kayak gini nih. Wah, gambarnya jadi bergerak. Tuh, asalnya ini apa? Tuh, kuncup. Terus jadi mekar deh. Gitu. Terus ini satu lagi belum yang kuning. Coba kita lihat. Sama ya. Sama. Wah, itu apa? Asik, banyak uang. Uang ini bisa buat edukasi anak ya. Jadi kita mengenalkan uang kepada anak supaya anak bisa belajar menghitung. Oh iya, bisa juga uang ini dijadiin media untuk mahar ya. Mahar itu mas kawin. Jadi kan kalau pakai uang asli kan sayang ya. Jadinya bisa pakai uang ini deh. Bisa dikreasikan sekreatif mungkin. Kalau ini yang frozen apa ini? Oh, puzzle. Iya, puzzle. Asli puzzle. Coba kita buka. Coba buka. Puzzle-nya seperti apa? Wah, ini apa? Cek IQ Anda, ada berapa binatang di gambar ini? Ayo teman-teman, bisa nggak tebak di gambar ini ada berapa binatang? 1, 2, 3. Apa saja? Oh, ini udah ada jawabannya sih. Yang dihitamin ini bukan? 6. Jawabannya coba. Ini ada gajah. Ini apa ya? Monyet ya? Monyet, kuda, terus anjing, kucing. Ini yang paling kecil ada tikus ya. Jadi ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh iya, 6.
Kenapa ya, kok ini udah dihitamin atau ketahuan? Udah ketahuan jawabannya ya. Kalau ini apa ini? Ini alfabet, buat belajar alfabet ini. Terus puzzle-nya gimana? Maksudnya puzzle gimana? Oh, ini di belakangnya. Belakangnya itu ini huruf besar. Di dalamnya huruf kecil. Oh, ini ada ininya. Ada ininya. Apa itu? Jadi ini buat belajar anak-anak juga ya, untuk mengenal huruf. Sama tambah-tambahan. Oh iya, sama tambah-tambahan juga ya. Belajar berhitung. Nah, enak simpan ini. Ya, sini coba simpan di sini. Coba simpan di sini. Hah? Ada yang ini juga. Ada yang apa? Nah, sekarang ini huruf D. Oh, diginiin. Oh, diginiin. Oh gitu. Oh iya, puzzle. Oh, ini kan huruf D ya. Nah, ini huruf D. Huruf D kecilnya yang mana? Ini. Oh, berarti ini tuh. Nah, dari A dulu. Nah. Dari A dulu. Udah nggak apa-apa. Nanti diiniin aja. Ya, kita di sini dong. Ini biar teman-teman juga bisa lihat. Yuk, sini. Teman. Oke. Kita mulai ya, teman-teman. Ini uangnya. Coba cepetan. Nah, kalau kita uangnya habis mah tinggal pakai uang ini. Ya nggak bisa dong, nggak laku, itu kan uang mainan. Tapi kan kata mama tadi. Ini Kak berarti di sini. Nah, Kak. Ya, itunya. Sudah mau selesai. Oke, terakhir. Yes, sudah selesai. Oke, sekian dulu. Iya. Sudah. Terus uangnya. Oke, sekian dulu unboxing mainan kita hari ini. Wow, uangnya banyak ya. Dadah dulu. Oke, dadah. See you on my next video. Bye-bye.